Arestado ang tulong kalalakihan, kabali ang sarong 18 anyos na estudyante, makalihis na maaktuhan na nagagamit ng ilegal na droga sa Zone 2 Barangay Mabolo, Naga City kanakaaging Huwebes, Nobyembre 21. Pigbisto ang mga nadakop na persona na sinda Brian Viñas, 30 anyos, drug den maintainer, Jimboy Ibarra, 25 anyos, drug den visitor. Asin ang 18 anyos na estudyanteng si Jevy Margalio, drug den employee na interong mga residente kan nasambit na lugar. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang 10 gramo ng pigtutubudan na shabu na nagkakantidad nin 60,000 pesos, asin iba pang drug paraphernalia. Sigun sa PIDEA Camarines Sur, liwat nindang pigbantayan ang hero kan sospek na si Viñas na dati nang nakulong sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Huli sa pagbalik kaini sa paggamit asin pagpapalakop nin illegal na droga, makalihis na makaluwas sa kulungan. The operation lasted for almost 2 months po. So before po namin ito pinundag operation, a series of casing surveillance po kinakandak namin just to show na ito si Brian is nag-maintain ng drug den. Dugang paniviray, nagpositibo man ang tulong sospek sa drug test. Patuloy pa rin sa larangan ng illegal na droga, sitigil na po kayo. Alam naman po natin na by any means, the long arm of the law will catch you. So it's better stop it or better end up sorry. At mahuli po kayo. Sa presente, nasa kustodiya pa kan PIDEA ang mga suspitsado asin interong naaatubang sa kasong pagbalgar sa Section 11 asin 12 kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.